Hyvä. Sitten. Hyvä. Istu. Hyvä. Maahan. Maahan. Hyvä. Hyvä. Hop, ylös, hop, hop, ylös. Ylös, ylös. No niin, hyvä. Pakki. Pakki. Hyvä. Hyvä pois. Ympäri. Ympäri. Hyvä. Hyvä. Tadaa. Hyvä. Hyvä. Istu. Istu. Eikö? Eikö? Hyvä. Hyvä. Istu. Istu. Eikö? Eikö? Ja hei. Eikö? Hyvä. Hyvä. Tassut ylös. Pam! Hyvä poika.